De nouvo nou zwenn pour bann nouvel spor. Byenveni pour swiv foutbol. Saint Louis, premye lekip pour kalifye semi final tournwa pour Lakoup Airtel, ki vedir sa lannen pou osi annan en nouvo sanpyon. Dan rankont dezyenm leg kar final ki'n zwe ozordi Stad Linite, Saint Louis i bat lekip Northern Dynamo 2 lo 1 pour zot kalifye 3-2 lo aggregate. Match premye leg ti termin 1 partou. Bann match dezyenm leg kar final i kontinyen demen 5h30 Stad Linite kot Red Star Defence Forces pou zwenn Au Cap. Red Star i annan lavantaz 4-1 apre rankont premye leg. Lot de rankont dezyenm leg kar final pou zwe Sanmdi. Dabor 4h Stad Amitié Praslin, Saint Michel i annan lavantaz 2-0 pour defann kont Light Stars. E apre 4h30 Stad Linite, Foresters li i akey Côte d'Or. Sa lekip Pralinwa ti ranport premye leg par 4 gol lo 3. Mon kontinyen avek bisiklet kot Darius Oredi, sorti dan klib Option Max, i gran venker lakours 136.74 kilomet. Darius Oredi i siklis ki ti osi reprezant Sesel dan dernyen Zwe Lafrik pour bann zenn e parmi plizyer zenn siklis ki pe montre zot potansyel dan sa spor. Oredi ti parmi 15 siklis pour partisip dan sa lakours 136.7 kilomet. I ti fini devan de siklis Vélo Club de l'Ouest, Jaden Sinon e Stephen Bell. Bann siklis sorti dan klib Option Max, Vélo Club de l'Ouest, Adams e Angels ti an aksyon dan sa lakours sirkwi 136.74 kilomet ki ti konmans Petit Paris. Parey labitid, direksyon pour bann lakours parey i mont ver Cascade ziska roundabout kot airport, Anse Déjeuner. La bann siklis i desann Highway Providence, remont Petit Paris kot ti konmanse, la zot ti annan 20 aletour pour fer. Pour konmanse, bann siklis ti reste groupe, me parey i leka dan bann lakours parey, sa kalite sitiasyon ti pou sanze anmezir taktik bann lekip ti konmans antre dan zwe. Tou bann lekip ti byensir annan zot siklis pour kapab fer ladiferans dan bann lakours parey, e avek performans bann zenn tou dernyerman, ti ekspekte ki enn ant zot ti pou fini premye. Pour preski lanmwatye sa parkour, ouswa premye 10 letour, pa tro gran sanzman, me sa ti konmans sanze dan dezyenm lanmwatye kot serten ti konmans montre zot lentansyon, me byen ganny sirveye par lezot. En group kat ti'n esey fer en esape, menm si lekar pa ti ankor enkyetan avek peloton, sa ti evidan pli devan Anse Déjeuner, remarkab ki sa group ti'n ganny ranmase. Bann sitiasyon koumsa ti souvan dan bann dernyen letour. Isi lo highway, Christopher Gerry e Stephen Bell ti'n mont en kou devan dan lesey pour fors lezot deryer travay. Bann zenn parey Darius Oredi e Jaden Sinon ti de siklis ki ti annan potansyel pour fini venker, byensir avek travay zot lekip. Antre dan dernyen letour, sete kat siklis antet, Jaden Sinon e Stephen Bell dan lekip Vélo Club de l'Ouest, Darius Oredi dan lekip Option Max e Christopher Gerry dan klib Adams. Pour sa dernyen letour, bann siklis ti roul lekontrer bann letour oparavan pour zot al lo laliny finisyon. E finisyon ti enteresan, sa ti an montan semen ki nou apel X-Well, touzour Petit Paris, e sa ti 0.65 kilomet avek gran rout. Ti en pti montanny a pik ki ti demann bokou de lapar bann siklis ki ti'n deza donn tou oparavan. Antet, se siklis Option Max, Darius Oredi, ki pas premye dan 3 erdtan, 54 minit e 11 segonn. Pa ti tarde pour lot zenn, Jaden Sinon, li dan lekip Vélo Club de l'Ouest, fer son larive. Son letan lo laliny finisyon ti 3 erdtan, 54 minit e 57 segonn. Lakours ti tough, be malerezman mon kapab sorti en kou dan premye. Be wi, lakours ti tough, zoli tough. Be wi, apre mon tim Option Max. Wi, lakours ti en ta tough. Malerezman ti annan montanny ladan. E mon'n deside pour mon ganny en kou lakours. Ase oke, be apre ler nou sorti laba deor, mon nivo ti'n tonm en kou, apre la mon'n pick up mon nivo. Lakours pa ti tro fasil, selman mon kapab fer dezyenm plas. Bon, li ase normal konmsi mon performans. Ya. Mannyer ou trouv sezon? Sezon ase normal. Trwazyenm pour terminen ti Stéphane Bell, touzour dan lekip Vélo Club de l'Ouest, son letan li ti 3 erdtan 55 minit e 32 segonn. Katriyenm ti Christopher Géry, senkyenm Ahmad Arissol e sizyenm Miguel Mathieu. 12 parmi 15 siklis ki ti konmanse ti termin sa parkour. Ozordi lakours, kot in fini pa'n fasil, akoz mon pa en grenper, mon en sprinter. E mon kapab ed mon grenper dan mon lekip, Ti Jaden. Big up Ti Jaden, ya. Letan ti reste dernyen letour, mon ti pe ganny lavenn redi, mwan, aprezan mon dir koumsa, sel fason la, mon zwer i oke konmsi, mi fwa mon roul pour mon zwer, akoz mon pa kapab lager mon tousel, wa, akoz nou en lekip nou. En lekip nou, nou humble like a family konmsi. Lo kote klasman par lekip, se Vélo Club de l'Ouest ki fini premye avek letan total 11 erdtan 50 minit e 36 segonn. Adams Cycling Club i fini dezyenm e Angels trwazyenm. Mon kontinyen avek volleyball, kot demen pou annan de match lig dezyenm divizyon ki pou zwe Palais des Sports. Pour fanm, se rankont Saint Louis Bombers kont Port Glaud United, tandis ki dan match zonm, Outsiders li pou zwenn lekip Saint Louis. Tou le de match demen pou konmans apartir 5 er edmi. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.